issued a significant weather bulletin for regions in the broadcast area. Stay tuned for further information. Environnement Canada a émis un bulletin de conditions météorologiques importantes pour les régions dans la zone de diffusion. Restez à l'écoute pour plus d'informations. Environment Canada has updated a severe weather bulletin for Southern Ontario at 8:24 p.m. Eastern Standard Time, Thursday, January 31st, 2013. A snow squall watch is continued for City of Hamilton, Burlington, Oakville, and Pickering, Oshawa, Southern Durham region. A snow squall watch is upgraded to a snow squall warning for Halton Hills, Milton, Newmarket, Georgina, Northern York region, and Uxbridge, Beaverton, Northern Durham region. A snow squall warning is continued for City of Toronto, Mississauga, Brampton, Caledon, Vaughan, Richmond Hill, Markham, and Orangeville, Grand Valley, Southern Dufferin County. Environnement Canada a mis à jour un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le sud de l'Ontario à 19h59, heure normale de l'Est, le jeudi 31 janvier 2013. Une veille de bourrasque de neige est maintenue pour la ville de Hamilton, Burlington, Oakville, Halton Hills, Milton, Newmarket, Georgina, région de York, Nord, et Uxbridge, Beaverton, région de Durham, Nord. Un avertissement de bourrasque de neige est maintenu pour la ville de Toronto, Mississauga, Brampton, Caledon, Vaughan, Richmond Hill, Markham et Orangeville, Grand Valley, comté de Dufferin, Sud. Un avertissement de bourrasque de neige est remplacé par une veille de bourrasque de neige pour Pickering, Oshawa, région de Durham, Sud. The Environment Canada forecast